Бастаан мыыла түҥ былыргы Египетка 6 сыл анараа түтүгэр үөскээбит. Онтон Арассыыйаҕа 15 үйэҕэ Гаврила Андреев бастакы мыловарынан биллэр. Дьэ ол кэннэ билигин үйэбит сайдан мыыла арааһа барыта үөдүйдэ. Оннуттан билигин көрөрбүт курдук бу маннык дьэрэкээн үчүгэй баҕайы декоративнай мыылалары кытта оҥорор буоллулар. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр ыытааччы Астра Скрыбыкина буолан, бүгүҥҥү саха ставата суох биэриигэ биһиги Сайына Артемьевалын билсиэхпит. Кини мыыла оҥоруунан дьарыктаммыта 2 сыл буолбут. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Тэрэ күндү көрөөччүлэргэ кэпсиэн буолаарай бу мыыла дьарыктанааһынын туһунан хайдах саҕалаабыккыный? Бастакы мыылабын 16 июльга сүрбэ сылга оҥорбутум. Ол иннинэ глицериновый основаттан оҥорор этим. Мээнэ уулларабын, формал кутабын диэн курдук. Онтон биирдэ эрэ уматан кэбистим мыылабын. Ой, Болин арыы заказтаабытым, щелочь заказтаабытым, ыйы быһа кэтэспитим. Онтон дьэ, оҥорбутум. Уонна дьэ онтон хас ый аайы оҥорон иһэбин маннык. Аха, сөп. Арбак, онно көрөөччүлэргэ оттон эппэтэхпин, бу мыыла туһунан историяҕа араас версия баар. Мыыланы оттон бу билэрбит курдук шолоч, онно үүнээйи онно туох кыыл сыатыттан оҥороллор дии, үксүн саамай сүрүн састааба ол буолар. Дьэ, оттон холобура мыыла билигин чэ ол сүрүн састааба онно өссө ханнык мыылалар баар буолалларый? Мыыла скраб оҥоруохха сөп. Ол онно кофе, Чэ, жидкай мыыла. Жидкай мыыла оҥоруохха сөп. Онно щелочатын. Онно арааһа диэн сухой кожа оҥоруохха сөп, жирный кожа оҥоруохха сөп. Онно атыттар холобура арааһынай оннук причиктардаах инник курдук кожа оҥороллор. Бүттэ буолла. Сөп. Оттон бу мыыланы оҥорууга хайдах үөрэммиккиний? Амыстан кимиэхэ эрэ көрөн интернеттэн дуу? Амыстан интернеккэ билбитим. Дьон оҥорор эбиттэн. Ону вау, мин эмиэ дьон оҥоруохпун сөп эбиттэн токуйдаатым. Ону биир курдук токуйдаабытым, эчи бэйэм үөрэнним диэн бэйэм үөрэнним. Хата сатаммыта улахан маннык ошибка суох этэ. Онтон бу саас апрельга быһалаата үөрэммитим. Да, ынырбах сорт баар эбит. Да. Үүккэ оҥороллор эбит, виноҕа оҥороллор эбит, пивоҕа оҥороллор. Туустаах диэн баар, соляное. Уонна мономыла диэн баар. Ол ата биир эрэ арыынан оҥоһуллар. Бүгүн булаан биһи элбэх баарыыны буккуйан оҥоробут. Аха, дэ күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Сайынаны кытта мыыла оҥорон көрүөхпүт. Кини бэйэтэ көрдөрүөҕэ, кэпсиэҕэ дии. Оттон дьэ ол мыылабытын оҥорорго биһиэхэ туох-туох нааданый? Ото бастакытынан арыы, ото обязательно. Туох арыыта? Бүгүн оливковая ылыахпыт, касторовая, кокос арыыта, пальмоядровая, онно пальмовая. Онно ханнык бар? А ши, ши арыыта бар онно. Онно щелочь надо, Уонна уу ылахпыт бүттэ. Бүттэ А ону хайах душка уктуохпут өссө. Уонна перламутр өҥнөөх гынахпыт. Перламутр өҥнөөх гынабыт. Аха. Дьэ, оччоҕуна бу элбэх баайы арыына туттар эбиккин дии. Аха. Ити арыыны туттааһын туһунан кэпсээр үчүгэйдик. Тоҕо итиччэ элбэх арыыны туттабытый? А, холобура, кокос арыыта бар дии. Онон эрэ оҥордохпуна хозяйственный буолар. Ол хозяйственный кожаҥ хататар. Онто оливканан эрэ оҥордоххуна, то үчүгэй эрээри алта ый быһа кэтэҕин. Созревайдыырын. Вот. Онна жидкая ыллаххына холобура онтукан сып-сымнаҕас пластилин курдук буолар мыылан. Ол иһин оннук буолбатын диэн биһиги твердые масла эбэбит. Оччоҕуна ти арыы барыта холбоһон биир үчүгэй элбэх хастааптаах, баай туохтаах буолар буллаҕа веществолардаах мыыла буолан тахсар эбит. Сөп. Аха. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһи сайыналыын мыыла оҥоруохпут, оттон бэйэбитин харыстанаммыт билигин шолоч паарыттан доруобуйабытыгар кутталы үөскэппэт курдук маска уонна бэрчээккэ кэтэбит. Дьэ Сайына, бу мыыла оҥорорбутугар биһиэхэ бу иһит бөҕөтө турар дии, туохха аналлаахтарый? Да, биһиэхэ онно весы бар. Яһын арыы, барыта арыы, бу щелочь. Бу манна билигин туох оҥоробут? Щелочной раствор. Уонна арыыбытын манна кээмэйдиэхпит, уубутун кээмэйдиэхпит. Оҥоробутугар көрөн иһиэхпит дии. Онтон аллергиялыахха сөп да бу мыыла оҥоро тураммыт? Суох. Аллергичная суох дии. Сөп. Чара. Бу щелочка деген ханталаҕыный? Заказтыыбын. Питертан, Новосибирскайтан. Барыта под заказ. Бу оливковай эрэ арыыбын мантан ылабын. Ээ, Манна магазиҥҥа баар эбит хата. Онтон манна Дьокуускайга киһи булбата буолуо да маннык? Суох көрдөөбүтүм, икки сылга көрдүүбүт. Суох да ол тухары? Хайдах туох маҕаһыынай ол бу маннык туохтаратыллар? А, все для маловарения диэн магазин. Сөп, аха. Дьэ бу төһөнү кутабытый бу щелочпутун? Щелочь биһиэхэ бүгүн 97 наада. 97 грамм. 97 грамм. Дьэ биһиги быһа барыйан 100 грамм щелочь бэлэмнээтибит. Билигин уубутун бэлэмниибит. Аха, уу кутуохпут билигин. Төһө ууну куттун? Бүгүн 216 грамм надо. Да. Аны билигин палочканан буккуйуохпут. Сэрэнээри бардах Павло куһан баасыттаах. Уубут тымныы дии? Тымныы, аһаа. Ананы буккуйабыт. Буккуйбатаххына комок буолан хаалар. Мин буккуйабын да? Давай. Төһөр буккуйабыты? Сэрэнээр наһаа чугаһатымар сирэйгэ. Тэрэ билигин арыыбытын бэлэмниибит. Хэп буолуо диэн этээр һэр. Буккуйарбыт. Комоктаах курдук да? Хоох. Били чайга сахар куттахына били сахарын чувствуйдугун де. Оннук бар да? Хоох да чачаа битте. Кайда? Кирдэҕин көмекер. Та-да! Нэрэ? Пальмовай арыы. Пальмовай бүгүн хас наада? 230 наада. Бу 5 киилэлээх биэдэрэ. Онтон биир мыылаҕын төһөҕө атыылыгыный? Биир мыыла үс мөһөхтөөх. Аны ол суортуттан эмиэ арааһынай. Холобура, хозяйственнай мыыла мөһөх бөһөн буолар. Онно били кокос эрэ буллаҕа дии. Онтон оннук ити көрдөрбүтүм курдук үстүү мөһөхтөр барыта. Ити мыла киһи этигэр-иһинигэр тугу хайырый? Хатардыбат самое главное. Мин онон наһаа хайыр этим. Страдайдыыр этим. Аны онтукам суох буолла. Ону оннук суох буолан кремынан наһаа туттубаккын. Бу кокосовое масло дии? Ага. Кокосовое маслобутун эмиэ 100 грамм кутабыт. Кокос арыыта туох пена биэрэр. Кокос суох туох пеналаммат үчүгүйдүк. Так. Салгыы. Бу ханнык арыыный? Бу пальмоядровая диэн. Маннык муш маҥан үчүгэй эмиэ. То кокос арыытын курдук эмиэ. Туох пена оҥорор. Итини төһөнү кутаҕыный эмиэ? 100 грамм. Чээн кутар кэмҥэр бу көрөөччүлэргэ бу туу көрдөрө туруохха дьэ бэлэмнэммит бу бэҕэһээ сайына оҥорон бэлэмнээбит биэриигэ көрдөрөөрү бу мыылатын эмиэ быһан көрдөрүөҕэ. Мыылан иһитэ дии бу мыылан сойор туга. Формата. Кутуллубутун кэннэ суутка курдук турар. Онтон быһабын. Онтон түөрт неделя сытар. Чоҕуна биирдэ бэлэм буолар. Аха. Өр соус. Чэ, красота. Куттубут. Мылабыт бар, тохпут арыыбыт барыта кутулунна да? Хо, бу пока твердый Маны били улларыахпыт. Онтон бу туспа жидкая. да? Ага, жидкая кутуохпут манна. Ага. Микроволновка иһигэр угабыт. Ага. Төһө бириэмэ угабыт? Мүнүүтэ им А так водяной баняҕа оҥоруохха сөп. Оннук бытаан соус. Маннык түргэн. Оттон бу тугуй? Мыыла быһар Эти ступла диэн аһаа резак. Инэн мыыла быһабыт. Маннык дьэ. Бу струналаах бу. Ине маннык быһабыт. Хаба маннык гыннахха мыыла мыыла халар булаҕа дьэ. Том быһан көрөхпүт. Дьоннор төһө ылалларый маннык мыыланы? Ту? Мыылаларгын төһө Аа, дьон тириэргиир аҕай. Бырааһынньыкка подарок гынан ылаллар. Онно ту бэйэлэригэр эмиэ ылаллар бile наһаа күүскэ хатар кожалаах дьон диэбит. Ону кожам хатара аччаата дииллэр. Оливковай. Оливковай бүгүн 200 надо. Ото дьону үөрэтэҕин да мыыла оҥорорго? Тын аха мастер-класс ыытабын. Үөрэниэн баҕарар, үөрэниэн баҕалаах дьон сайыныны интернет ситимиттэн булаарын, кини эһини үөрэтиэҕэ, көрдөрүөҕэ эбэтэр киниттэн чугас дьоҥҥутугар, аймахтаргытыгар бэлэх оҥорорго маннык үчүгэй мыылалары атлаһыаххытын сөп. Шелочкытын кутан эрэрбит. Интэриэһинэй олох химия лабораториятыгар сылдьар курдукпун. Главное, мин тута гыммакка турабын де. Блендердыгын да. Блендерда. Дьэ, блендердыыбыт. Хайдах болохтааҕый, хайдах болор диэри Сүөгэй курдук. Болохтаахта. Наһаа буолуо дии. Дии? Туохха? Бу? О, о. Бу формата хаалаачыр. Так, кутабыт да чоҕуну? Кутуохха. Мин розовый кыныхпын баҕарабын сөп. Сөп. Манна кутуохха. Чааһын. Оны мана пигмент кутуохпут билигин. Перламутры кытта. Вот. Бүгүн оннук роз кыһыл. Аны бу кыһылым көстүбэ розовый болар. Туох бута. Бу мылаҕа аналлаах краскалар буоллаҕа дии. Туох атын краска биллэн турар бассыбат. Аха. Щелочь сиэн кэбиһин сөп. Онно сиэтэҕинэ таах сии буолар. Аны били отдушка кутуохпут бүттэ. Формаға кута кэбиһэрбит. Розовый буллум. Онно иккеннэрин холбуу тэҥинэн кутан кэбиһэбит. Ой, начуйнах буолла дии. Дии? Да. Билигин отдушку кутуохпут. Бүгүн розовая шампанское диэн, һэ? Сыттаан көрөм. Дии? Чубаһыттаах. Онон обычно биир үс бырыһыан куталлар, һэ? Оны били сыттааҕы сөбүлүүр дьон үс бырыһыан кутар. Миэхэ наһаа күүстээх тимин биир икки гынабын. Ярмаркаҕа эн дьон наһаа сыттаах тимыылан дииллэр. Сыттаах муону хөблүүбүн дьон. Бу куйдубут. Уже готово. Формаға кэбиһэҕин. Мана Хөп. Бу аллараа түнөччөну розовайынан үөһэттэн тугунна. Аха, үөһэттэн маҥан гынахпыт. Кутан эрэр. Аха. Чө баайы дьүһүнэнэри. Аха. Сыттаахта. Маны тугунан хаһыйан Аны бу лопатканан. Аха. Крем курдук. Вот. Аны, аны билигин хэп салгыламматын диэн маннык тоҥсуйан биэрэбит. Салгыннаах буоллаҕына аннык дырычка булан хаалар. Вот. Аны аны Ага. Да. Так. Ну, хочу это. Маны кутуохха. Ложка. Оһордубут да иһин. Оһордукка. Очоҕуна били маны кутабын һэ. Ону оны кырты буккайан биэрэхпит ложканы. Очоҕуна били мрамор курдук. Буккайан кэбиһэн да. Сөп. Тарманы кылыстан. Онтон Тэн точно бастыгын оҥороон да бу. Бастыгын да уллаайы. Нан тирэргибин. Ону манныкыны хойот маннык. Аллараатыттан миллионнык. Да, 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 о. Вау, ага. Ага. Дьэ. Вот. Онно бу үрдэ маҥан буоллун диэн. Били оһуор оһуох диэн. Кутан кэбиһиэххэ просто. Бу мантыгайбыт туох өҥө хоох курдук буолан тахсар да маҥан буолар дуу? Сойдоҕуна маҥан буолар диэн. Бу маны курдук болор оруобуна. Өссө өҥө хоох ити прозрачный буолаллар. Аа, ди астыквада көстөр. Ол оннуга мен үөрүнүөхпүн баҕарабын. Эйон тойбут эмиэтин эбитта. Вообще апатын ынырык ороҥоро. 5 час. Ону тугаратын этэ спирт кутаҕын быһалаата. Вот, мехами Хөп. Бу манан бүттэ да? Аны бу үрдүн оҥороххо хөп текстура бен бериэххэ. Дьэрэ хайдах гынабытай аны оҥорон биэрэҕин? Мен маннык гынахха хөп бу. Аа, били, аха. Бу маннык курдук да? Да. Онто үрдүн перламутрдан берехпит золотистый кисточканы. Бүттэ. Бу мантан хас мыыланы быһаҕыный? Бу мантан 9 штука таххар. Э. Ровно 9 тахса индин да. О, ничего. Так, аны билигин бу маннык перламутру кисточканан билигин маннык чуть-чуть ылабын һэ. Бу онон Үрдүнэн таммалатабын. Ой. Чэ буолла. Чэ буолла. Кынан көрөҕүн? Сиди. Манна маннык мыловардар төһө элбэхтэрий элбэхтэр быһалаах. Бааллар аха, бааллар аҕай. Били саас үөрэммитим дии. Онно биир кыстын билсиспитим. Онно как раз курска көрсүбүппүт. Эмиэ билигин мыыланан дьарыктанар. Мыыла оҥорор. Онно былырыын баһылаҕата. Кыргыттары кытта билсиспитим. Ой, наачу буолла дии. Саҥа дьыл курдук. Бүттэ. Аны маны бу аны сылаас сиргэ уурабыт. Мен бу аны просто батарея ууран кэбиһим оннук. Аны манна туран стадия омыления аһар. Итиэр, хайыыр оннук буккулла мыыла буолар. Онтон билим маны быһахха да. Бу, бу тугай да? Бу бана регулятор. Төһө суоҕун синньигэс гынабын диэн. Холобура, аны маннык суон буолар, маннык суон мыыла. Аа, дьэ. Эбэтэр маннык синньигэс гынабыт. Маннык, маннык нормальный. Маннык гынабын обычно. Бэрт баҕай тэрилэбитте. Бу. Ким дитин өссө билде аты? Стусла. Стусла. Эбэтэр резак диэххэ простой. Ой, бу наһаа шоколадный курдук дии. Шоколадные. Да? Сыттан көрөҕүн. Дара? Наһаа шоколад да кэлэр. Тоҥоруохха наада буолуо. Бу сутка турбут молоде. Оо, чуть кыра. Кырдык сибиэһи хоҕуста. Этин сибиэһи булуда. Арарын көрөбүн да. Дьэ. Кычык бастакын оҥороҕун да Э, Что я сомневаюсь. Ананы кылабыт. Бу сыһардым дии бу регулятор бар. Онно Баттаан бэһэн бүттэ да. Оп, тыһаата. Костонон кэлэр. Ага. Та-да! Ой, наһаа оһурдаах эн көрнөрө бу. Эсеме биле ложканан кыбытым. Эһигер маннык тохта оһурдаан диye. Баа көрөҕүн да. Дара? Тыһар щелк, ага, тыккын. Дьэ. Э, аннык нахна иккистээн ларбар хайа кэлэрэ буолуо дии. Ваа, Үчүгэй Аха. Дьэ бу курдук киһи биһи оҥорбуппутун курдук сайына оҥорорун курдук дьиэбитигэр эмиэ оҥоруохпутун сөп эбит оттон туох баар ингредиенын бартын хакастаатаххына буоллаҕа дии оннуттан үчүгэйдик көрөн үөрэнэн бартын грамын бартын үөрэтиэххэ наада эбит киһи ыла даҕаныттан лаат даҕаны оҥороругар тыкырдык хин биир үөрэнэ түһэн наада Күндү көрөөччүлэр бүгүн интэриэһинэй баҕайы дьарыгы кытта билистибит мыловарение диэн мыланы оҥоруу туһунан кэлэр биэриигэ өссө көрсүөхпүт.